تلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد. توقفنا عند القاعدة الخامسة، لا، عند القاعدة 52، أليس كذلك؟ نعم. ما زلت أسمع أصوات، متى تسكت؟ نبدأ. لا إله إلا الله. أتمنى الانتباه. نبدأ إن شاء الله. طيب، القاعدة 52: كل لفظ أشعر بسب الدهر فهو محرم. الدهر خلق من خلق الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى خلق هذا الكون وخلق كل شيء فيه، خلق الدهر وخلق الرياح وخلق الأيام وقدر كل شيء، فلا يجوز للعبد أن يسب الدهر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. ما حكم سب الدهر؟ قبل أن نتكلم عن الحكم لابد أن نعلم أن سب الدهر يكون على أنواع: إما خبر وإما إنشاء. خبر كأن يقول: اليوم شديد الحر، اليوم شديد الحر، اليوم شديد البرد، البرد قوي، من هذه الألفاظ. هذا خبر، هذا يخبر عن هذا اليوم، وهذا حكمه لا بأس به، جائز لا بأس به، كما جاء: هذا يوم عصيب في القرآن، هذا يوم عصيب لا بأس به. وأما من سب الدهر كأن يقول: قبح الله هذا اليوم، قبح الله هذه الساعة، لعن الله هذا الزمن، ومن هذه الألفاظ، فهذا حرام وكبيرة من الكبائر. لماذا؟ لأن سبق وقلنا أن الدهر مخلوق، والله سبحانه وتعالى خلق هذا الكون، وفيه إساءة أدب مع الله سبحانه وتعالى، ومنافي لكمال الأدب، ومنافي لأصل تعظيم الله سبحانه وتعالى، ومنافي لقضاء الله وقدره، ولهذا أنه يحرم، لا يجوز أبدا. طيب. Kaidah berikutnya ikhwan, kaidah yang ke-52, bahwasannya tidak boleh bagi kita untuk mencela ad-dahr. Ad-dahr itu artinya masa atau waktu. Ini dilarang, ya. Kenapa? Karena ad-dahr itu adalah salah satu makhluk dari makhluk Allah Subhanahu wa taala. Mencelanya berarti secara tidak langsung itu sama saja mencela penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka lafaz apapun yang berkaitan dengan celaan terhadap masa ini tidak diperbolehkan, hukumnya haram, kecuali
ada tafsil tadi dari Syekh bahwasannya berkaitan dengan mencela masa ini terbagi dua. Ada lafadz yang sekedar khobar, ya, sekedar ingin mengabarkan begitu saja. Yang kedua adalah lafadz insya. Lafadz insya itu seperti kata Syekh, qabbahallahu hadzal yaum. Ini kan berarti mencela. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjelekkan hari ini. Ya, hari ini adalah hari yang sangat buruk banget. Hari sial. Nah, ini enggak boleh. Ya. Sekarang ini adalah zaman edan misalkan. Ini enggak boleh. Ya, yang edan bukan zamannya tapi orangnya. Ya, enggak boleh. Mencela masa tidak boleh. Adapun kalau ucapan seperti, oh hari ini panas banget ya, Masya Allah, panasnya 40 derajat Celcius misalkan, ini nggak apa-apa. Ini namanya khobar, sekedar ingin mengabarkan, ya. Dan ini tidak dilarang, ini boleh. Dalam Al-Quran disebutkan hadza yaumun asir. Ini adalah hari yang sangat, ya, sulit, ya. Sekedar ingin mengabarkan, bukan untuk mencela. Kalau mencela maka ini yang dilarang di dalam syariat. Naam Syekh. Naam. متى يكون سب الدهر شركا أكبر ومتى يكون شركا أصغر؟ إذا اعتقد أن الدهر هو الذي أوجد نفسه وهو الفاعل فهذا شرك أكبر، يعني شرك في توحيد الربوبية. وإن اعتقد أن الله هو الذي خلق الدهر ولكن الضرر الذي وقع منه بسبب هذا الدهر، هذا شرك أصغر، لأنه جعل شيء سبب لم يجعله الله سبحانه وتعالى سببا لا شرعا ولا قدرا. أيضا أختم، يقول أن الله سبحانه يؤذيني ابن آدم. كيف يؤذي؟ يؤذيني ابن آدم، يسب الدهر، هل الله سبحانه وتعالى يؤذى؟ هناك فرق بين الضرر وبين الأذى. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن إنهم لن يضروا الله شيئا، إنهم لن يضروا الله شيئا. فالله سبحانه وتعالى لا يصيبه الضرر، ولكن الأذى نعم. إن الذين يؤذون الله ورسوله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. هنا أذية. وفي الحديث يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر وقلب الليل والنهار. فالأذية تحصل، أما الضرر لا. في الحديث أيضا القدسي يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني، لن تبلغوا ضري فتضروني. نعم. Tayyib. Kemudian kata Syekh, ikhwan, berkaitan dengan mencela masa ini, ada kalanya kita ada kalanya masuk ke dalam perbuatan syirik besar dan ada kalanya masuk ke dalam perbuatan syirik kecil. Kapan dikatakan masuk dalam perbuatan syirik besar? Apabila masa itu sendiri yang telah berbuat, ya, masa itu sendiri yang telah berbuat atau sebagai pelaku, atau yang menjadikan, ya, adanya mudarat yang menimpa kita itu karena masa itu sendiri, maka ini tidak boleh. Ini syirik besar, ya, tidak ada manfaat dan tidak ada mudarat kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, syirik kecil itu apabila, ya, masa ini dikatakan sebagai sebab, ya, sebenarnya itu dari Allah Subhanahu wa taala, tapi dia menyandarkan sebab pada sesuatu yang tidak Allah jadikan sesuatu itu sebagai sebab. Ya, ya, misalkan, ya, gara-gara, ya, masa ini atau masa itu, ya, gara-gara ini gara-gara itu hari ini aku sial, misalkan begitu. Jadi menyandarkan sesuatu sebab tidak dijadikan sebagai pelaku utama. Jadi bukan masa itu sendiri, tapi masa itu dijadikan sebagai sebab dari suatu perbuatan yang atau suatu hal yang telah terjadi. Jadi
berkaitan dengan masalah mencela dahar ini, ada kalanya masuk ke dalam kategori syirik besar dan ada kalanya masuk dalam kategori syirik kecil. Ya. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis qudsi, yu'dini ibnu Adam ya yasubud dahra wa ana dahru uqallibul laila wan nahar. Anak Adam telah menyakiti aku. Dia telah mencela masa ya. Padahal aku ini adalah masa. Maksud dari aku ini adalah masa adalah aku ini adalah yang mengatur masa. Aku ini adalah yang membolak-balikkan ya, atau yang mengatur masa. Maka maksudnya bukan Allah itu masa, bukan berarti Allah itu adalah masa, tapi Allah itu adalah pengatur masa. Maka jangan sekali-kali mencela masa yang telah aku atur, karena sejatinya itu sama saja mencela kepada diriku. Naam Syekhun. Hunaka القاعدة الثالثة والخمسون. القاعدة الثالثة والخمسون: لا يجوز نسبة ما يجري إلى مشيئة الله. انتبهوا هنا، لا يجوز نسبة ما يجري إلى مشيئة الصفة، إلى مشيئة الصفة. كيف هذه القاعدة؟ هل يجوز أن تقول شاءت الأقدار أن يحصل لي كذا وكذا، أو شاءت الإرادة أو شاءت إرادة الله أن أفعل كذا وكذا؟ يجوز أو لا يجوز؟ من يعرف؟ نعم. شاءت قدرة الله، شاءت حكمة الله أن أفعل كذا مثلا. نعم. أين؟ ما أعرف. من يعرف؟ من يجيب؟ شاءت إرادة الله أن أسافر، شاءت حكمة الله أن أربح. هل الإرادة تشاء أو القدرة تشاء؟ لها مشيئة؟ أو أقول شاء الله، أراد الله، قدر الله؟ ما الجواب؟ طيب، لا يجوز نسبة الفعل إلى المشيئة، لا يجوز عنك أن تقول شاءت حكمة الله، شاءت قدرة الله، لأن ليس لها مشيئة. الله سبحانه وتعالى هو الذي يشاء. شاء الله أن أفعل كذا وكذا، قدر الله من حكمة الله أن يكون كذا وكذا. فهمتم؟ طيب، النقطة الثانية: حكم دعاء الصفة. ما حكم دعاء الصفة؟ صفة العزة، العزة صفة من صفات الله. هل يجوز أقول يا عزة الله انصرني أو انصريني، يا قدرة الله، يا رحمة الله ارحميني؟ يجوز أو لا يجوز؟ نعم يجوز. لا يجوز. لماذا؟ لأنك تدعي الصفة، تدعو الصفة، لأنك تدعو الصفة لا تدعو الله. تقول يا رحمة الله، وشيخ الإسلام ابن تيمية يقول هذا كفر، هذا كفر. تقول يا رحمة الله، يا عزة الله، يا قدرة الله. أنت تدعو الصفة ولا تدعو الله. لا تقول يا الله ارحمني، الصحيح هكذا تقول يا الله ارحمني، يا الله اغفر لي، يا الله انصرني. أفهمتم؟ نعم. Berikut ya ikhwan, kaidah yang ke berapa ya ikhwan? Ke-53. Tidak boleh
menyandarkan sesuatu yang terjadi atau menyandarkan suatu perbuatan kepada masyiah as-sifah, kepada kehendak sifat. Jadi yang punya kehendak itu Allah Subhanahu wa taala, bukan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak boleh bagi kita untuk mengatakan sya'at iradatullah, telah berkehendak, kehendaknya Allah Subhanahu wa taala terjadi demikian dan demikian. Ini enggak boleh. Atau mengatakan sya'at qudratullah, kemampuan Allah Subhanahu wa taala telah berkehendak terjadi demikian dan demikian. Qudrah itu salah satu sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka kita enggak boleh menyandarkan sebuah kejadian atau sebuah sesuatu yang terjadi dengan kehendak sifat Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang benar bagaimana? Qaddarallah, Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan perkara ini terjadi. Jadi terjadinya sesuatu itu Allah Subhanahu wa taala yang berkehendak, bukan sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi perkara ini tidak dibolehkan. Demikian pula dengan masalah doa. Dengan masalah doa dengan menggunakan sifat. Ya, doa itu dengan nama. Karena Allah mengatakan walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah itu punya nama-nama yang indah, nama yang bagus, maka berdoalah dengan nama-nama itu. Jangan malah berdoa dengan sifatnya. Harusnya antum ketika berdoa kepada Allah, misal antum minta ampun, maka katakan ya Ghaffar ighfirli. Antum minta rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, katakan ya Rahman irhamni. Antum minta rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, katakan ya Razzaq urzuqni. Tapi antum jangan mengatakan ya Izzatullah. Harusnya ya Aziz. Jangan bilang ya Izzatullah, ya Qudratullah, ya Rahmatullah. Ini tidak diperbolehkan. Kenapa? Syekhul Islam mengatakan bahwasanya perbuatan ini adalah perbuatan kufur. Alasannya adalah karena sejatinya kamu itu sedang berdoa kepada sifat Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan doa itu ya ikhwan adalah ibadah dan hendaknya ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wadah ikhwan? Naam Syekhana. القاعدة 54 لا يجوز تعبيد الاسم لغير الله تعالى. كما هو معلوم أن العبودية خاصة لله سبحانه وتعالى، فلا يجوز أن يقول عبد الدار، عبد الشمس، عبد القمر، كل هذه لا يجوز. يكون التعبيد خاصة بالله سبحانه وتعالى، عبد الله، عبد الرحمن، عبد العزيز، وهكذا. لو قال قائل النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، فالجواب على ذلك أن هذا الاسم كان في الجاهلية، والنبي ذكرها من باب الإخبار لا الإقرار، من باب الإخبار لا الإقرار، فقط هو يخبرهم أنا ابن عبد المطلب لأنهم كانوا يعرفون هكذا، وليس مقرا بهذا الاسم. نعم. Baik. Berikutnya ya ikhwan, kaidah yang ke-54, tidak boleh bagi kita untuk menyandarkan lafaz abad kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ketika sebuah nama yang depannya diberi lafaz abad itu tidak boleh disandarkan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita katakan Abdur Rahman, Abdur Rahim, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar, itu boleh. Yang tidak boleh itu kalau disandarkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Seperti Abdus Syamsi, hambanya matahari. Ini enggak boleh. Abdud Dar, ini enggak boleh. Lantas bagaimana dengan ucapan Nabi yang mulia SAW? Ya, dalam sebuah hadis disebutkan ana nabiyyu la kadzib, ana ibnu Abdil Muttalib. Aku adalah seorang nabi yang tidak dusta. Ya. Tidak ada kedustaan, aku benar-benar adalah seorang nabi. Ana ibnu Abdul Muttalib, aku ini adalah anak turun dari Abdul Muttalib. Ini kata Syekh bukan ikrar dari nabi. Bukan berarti nabi menyetujui penyandaran lafaz abad kepada selain Allah Subhanahu wa taala.
Tapi ini adalah ikhbar, hanya sekedar mengabarkan aku ini adalah anak turun dari Abdul Muttalib. Sekedar mengabarkan, kan memang ayah beliau namanya siapa? Abdullah. Bapaknya Abdullah siapa namanya? Abdul Muttalib. Sekedar mengabarkan aku ini keturunannya Abdul Muttalib. Rasul tidak menyetujui, tidak mengakui tentang masalah ini. Jadi tetap tidak boleh menyandarkan abad kepada selain Allah Subhanahu wa taala. القاعدة 55 ما تسمى الله تعالى أو اتصف به فلا يطلق على غيره على وجه العموم والإضافة، مثل حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك لا مالك إلا الله. فهذه الأسماء التي يتصف الله سبحانه وتعالى بها لا يجوز، كملك الأملاك لا مالك إلا الله. لكن لو قال ملك أندونيسيا مثلا قيد يجوز لأنه قيدها، لكن على العموم ملك الأملاك لا يجوز فهي خاصة بالله. ملك القلوب لا يجوز، مالك الله سبحانه وتعالى مالك القلوب. مالك قلب المعهد مثلا خاص يجوز إذا قيدها بشيء يجوز، لكن على العموم لا. سلطان السلاطين لا يجوز، لكن لو قال سلطان المعهد جائز. فهمتم؟ نعم. Berikutnya ya ikhwan, kaidah yang ke-55. Tidak boleh bagi kita untuk mengatakan Malikul Amlak atau Sultanus Salatin. Tidak boleh bagi kita mengatakan rajanya raja, ya, atau sultannya penguasanya para penguasa, ya, rajanya para raja. Tidak boleh. Kenapa? Karena ini hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya, Malikul Amlak, ya, ini hanya khusus untuk Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau ada seseorang dinamai dengan Malikul Amlak, ini tidak boleh. Ya, raja diraja artinya. Tapi kalau dikatakan ya Malik, ya, misalkan rajanya Indonesia boleh, ya, penguasa misalkan Surabaya atau penguasa Indonesia boleh. Ya, kalau ditakyid itu dipersempit, ya, tidak dimutlakan lafadznya, tidak dimutlakkan tapi diikat dengan atau dibatasi dengan sesuatu tertentu seperti raja Indonesia, maka ini diperbolehkan. Adapun umum, cara umum tidak diperbolehkan. Nah, القاعدة 56 لا يجوز إطلاق شيء من أسماء الله تعالى على المخلوق إن روقب فيه معنى الصفة. في الحديث لما النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجل يدعى بأبي الحكم فسأله النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا فقال إن قومي إذا اختلفوا في شيء أصلحت بينهم فسموني بأبي الحكم. فأثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما أحسن هذا، ما لك من الولد؟ قال عندي شريح وعبد الله وعندي هانئ. فقال أنت أبو شريح، أنت أبو شريح. فالنبي صلى الله عليه وسلم غير اسمه أو كنيته بأبي الحكم لأن فيها صفة من صفات الله، أن الله سبحانه وتعالى له الحكم سبحانه. فأي صفة توحي بأن هذه من صفات الله لا يجوز إطلاقها على المخلوق، مثل العزيز هذه فيها من صفات الله، الكريم، العظيم، كل هذه لا يجوز. لكن لو قيدت والله مثلا عبد الله كريم إن زرته في بيته أو كريم يعطي، لكن إن كانت بمعنى بالتعريفية على العموم فلا يجوز أبدا إطلاقها إلا على الله سبحانه وتعالى. وأيضا لا يجوز إطلاق بعض الأسماء الخاصة بالله سبحانه وتعالى، مثل اسم الرحمن
الرحمن خاص بالله، السلام خاص بالله، المهيمن خاص بالله، القدوس خاص بالله. فكل الأسماء التي تكون خاصة بالله لا يجوز إطلاقها على المخلوق، ولا يجوز إطلاق الصفة على المخلوق التي فيها ما يوحي أنها خاصة بالله سبحانه وتعالى. نعم. Berikutnya ya ikhwan, tidak boleh bagi kita untuk mengitlakkan sesuatu dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala ya kepada makhluk. Ya. Demikian pula yang mengandung di dalamnya sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Makanya dikatakan oleh Syekh tadi, dahulu ada seseorang yang dikatakan Abul Hakam. Ayahnya Al-Hakam. Al-Hakam ini adalah sifat khusus bagi Allah Subhanahu wa taala karena dialah pemilik hukum. Ya, pemilik hukum yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi, kamu punya anak yang lain enggak? Punya. Siapa namanya? Fulan, fulan, fulan. Kalau begitu kamu Abu, sebut salah satu anaknya tadi, ya. Yang penting jangan pakai Al-Hakam. Ini yang pertama. Yang kedua, nama-nama yang memang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala tidak boleh kita menggunakannya untuk makhluk. Ya. Seperti ada orang yang ya Masya Allah ya, sangat perhatian dengan kita, sangat sayang dengan kita, ya. Kemudian kita bilang Ar-Rahimu, ya, seorang yang sangat sayang kepadaku, dia telah memberikan kepada aku sesuatu. Misalkan antum bilangnya Ar-Rahim, ya, atau antum bilangnya Al-Muhaiminu, misalkan, tidak boleh, ya. Pakai al nggak boleh. Ya, tapi kalau antum bilang misalkan Karimun, ada seseorang yang mulia, antum nggak bilang Al-Karim tapi Karimun. Ya, seseorang yang mulia karena pakai ya lafadz yang nakirah, jadi umum. Ya, adapun kalau ada alnya itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Sehingga antum kalau bilang ya seorang yang mulia, yang baik hatinya, ya istilahnya dalam bahasa Arab Karim, orang yang mulia telah memberikan sesuatu yang berharga atau telah memberikan hadiah kepadaku, misalnya, ini boleh. Tapi kalau pakai al tidak boleh, itu kekhususan bagi Allah Subhanahu wa taala. Wadih ya, ikhwan? Wadih? واضح؟ أسأل لا بأس. بسم الله. من الذي يريد؟ ها؟ اشتغل. طيب بسم الله. مشغول. أعانكم الله. أعطوا المايك. قالوا يا أيها العزيز. لماذا قال يا أيها العزيز؟ يجوز أو لا يجوز؟ مشغول. Yang ditunjuk oleh Syekh menjawab. تعرف؟ قالوا يا أيها العزيز، يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز. لماذا؟ لا تخبروه خطأ. انتبه، يعلمونك خطأ. الله ذكره في القرآن، قالوا يا أيها العزيز. من يعرف؟ ما شاء الله، واحد يريد.
طيب هذا قول أنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم أيام يوسف عليه السلام. طيب هذا قول الثاني نعم قيل أنه في زمن يوسف عليه السلام قبل أن يغير النبي صلى الله عليه وسلم، وقيل أنه ليس اسما هو وصف، وقيل هو ليس اسما هو وصف. طيب سؤال آخر، أحد الصحابة اسمه الحكم بن عمرو الغفاري، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقره على هذا الاسم، لماذا لم يغيره النبي صلى الله عليه وسلم؟ لماذا لم يغيره النبي صلى الله عليه وسلم؟ Siapa yang menjawab ya ikhwan? Ada pertanyaan tadi Syekh. Paham tidak antum pertanyaannya? Paham? Masya Allah. Coba jawab. Kenapa giliran Al-Ghifari kok boleh dan gak dirubah oleh Nabi? Ada yang tahu? Masya Allah. Fadhal. أحد يعرف؟ واحد يرفع يده يا شيخ. تفضل. هكذا. هو اسمه بالالف واللام الحكم. هو قالها الحكم التعريفية، يعرف نفسه فقط من باب التعريف وليس من باب الاستغراق أنه الحكم، ليس من باب أنه الحكم، فقط يعرف بنفسه. أفهمتم؟ التعريفية، التعريفية يعني يجوز هذا، لكن باختصار أي اسم يوحي بأنه خاص لله سبحانه وتعالى أو أنه من خصائص الله فلا يجوز. أفهمتم؟ نعم. انتهينا. Nah, jadi kata Syekh intinya ya, nama apa saja yang apabila itu khusus bagi Allah Subhanahu wa taala maka tidak boleh kita menggunakan nama tersebut. القاعدة 57 الأدعية والأخبار عن أمر وقع لا تقرن بالمشيئة بخلاف الغيبية والمستقبلية. يعني إن سألك سائل هل ذهبت إلى المدرسة؟ هل ذهبت اليوم إلى المدرسة؟ تقول نعم، أليس كذلك؟ هل تقول نعم إن شاء الله؟ إن شاء الله لا تكون في الماضي، تكون في المستقبل. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا إن يشاء الله. كذلك لا تقول غدا، عفوا، لا تقول أمر مستقبلي متحقق الوقوع لا تقول فيه إن شاء الله. مثلا نزول عيسى بن مريم، تقول سينزل عيسى بن مريم إن شاء الله، أو تقول سينزل عيسى لأن الله أخبرنا بهذا، أمر متحقق الوقوع سيقع. سينتصر الإسلام إن شاء الله، أو متحقق الوقوع، إذن سينتصر الإسلام. لكن إن أردت أن تفعل شيء تقول إن شاء الله وجوبا، تقول إن شاء الله. نعم يا شيخ. Baik. Kemudian ikhwan,
Jadi berkaitan dengan lafadz insyaallah. Jadi apabila itu untuk sesuatu yang telah terjadi, maka tidak perlu kita mengatakan insyaallah. Seperti hari ini bahwasanya antum telah pergi ke sekolah. Antum tadi pagi belajar kan di kelas, ya, sehingga antum mengatakan darastu fil fasli al-yaum. Enggak perlu antum bilang insyaallah. Maka kenapa? Karena itu adalah perbuatan yang telah terjadi, sudah antum lalui, jadi enggak perlu ditambahi dengan lafaz insyaallah. Kemudian berkaitan dengan perkara yang akan terjadi di waktu yang akan datang, ya, termasuk perkara gaib misalkan, dan kita nggak tahu, tapi itu dikabarkan Allah akan terjadi, seperti bahwasanya agama Islam ini akan menang, Islam ini akan kembali jaya sebagaimana dulu yang pernah terjadi. Ini kabar dari Allah Subhanahu wa taala. Maka perlu nggak kita mengatakan insya Allah? Tidak perlu. Kenapa? Ini kata Syekh mutahaqqiqul wuqu', sesuatu yang pasti akan terjadi meskipun kejadiannya yang akan datang, ya. Jadi antum nggak perlu mengatakan insya Allah, ya. Beda halnya ketika sesuatu yang akan datang itu tidak mutahaqqiqul wuqu', tidak pasti terjadi. Bisa jadi terlaksana, bisa jadi tidak terlaksana. Misal antum mengatakan besok anak akan safar ke Surabaya, insya Allah, ya. Maka dalam hal ini antum wajib menambahi lafaz insya Allah. Paham ikhwan ya? Jadi kalau berkaitan sesuatu yang telah terjadi pakai insya Allah tidak? Tidak. Sesuatu yang akan datang pakai insya Allah tidak? Tergantung. Kalau mutahaqqiqul wuqu' pakai insya Allah tidak. Misalkan tadi disebutkan juga misalnya turunnya Isa ibnu Maryam. Nabi Isa ibnu Maryam di akhir zaman nanti akan turun. Ini sesuatu yang yakin pasti terjadi atau tidak? Pasti terjadi. Maka tidak perlu lafaz insya Allah. Sehingga antum akan mengatakan sayanzil Isa ibn Maryam, Isa bin Maryam nanti akan turun di akhir zaman. Enggak perlu lafaz insya Allah. Tapi kalau yang tidak mutahaqqiqul wuqu', ya, ghairu mutahaqqiqul wuqu', ya, seperti tadi saya akan safar ke Surabaya besok insya Allah, maka ini wajib. Paham sampai sini ya? Baik. Naam Syekhana. Naam. طيب. ما حكم قول إن شاء الله في أمر غيبي؟ فعلت مثلا صليت اليوم صلاة المغرب وقلت أنا صليت المغرب ستقبل مني أو ستقبل مني إن شاء الله. ستقبل مني إن شاء الله أم ستقبل مني؟ تفضل. ما هو الجائز؟ وجوبا وليس جوازا، يعني تقول إن شاء الله لأنك لا تعرف الغيب، لا تعلم الغيب. طيب، رجل يدعو الله ويقول يا ربي ارزقني إن شاء الله، اللهم اغفر لي إن شاء الله، يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز. إذن نقول إن شاء الله في حالتين، ولا نقول إن شاء الله في حالتين. الحالة الأولى في المستقبل، قال ستجدني إن شاء الله من الصابرين، يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين، ولا تقول إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. هذه في المستقبل. أيضا الأمور الغيبية التي لا نعلمها نقول فيها إن شاء الله، نقول فيها إن شاء الله. طيب. kata Syekh مثل صمت إن شاء الله تقبل مني، حجيت إن شاء الله يقبل الله مني، هذه من الأمور الغيبية.
إن شاء الله. طيب متى لا نقول إن شاء الله؟ في حالتين. الحالة الأولى التي ذكرنا قبل قليل إذا كانت متحققة الوقوع، أخبرنا الله سبحانه وتعالى أنها متحققة الوقوع، واضح؟ الثانية قلنا مثل نزول عيسى عليه السلام، مثل نصر الدين الإسلام. وأما الثانية لا يجوز في الدعاء، في الدعاء لا يجوز المشيئة. نعم. Nah, kelanjutan ikhwan, kelanjutan pembahasan berkaitan dengan pengucapan lafaz insyaallah. Maka kata Syekh, insyaallah ini boleh diucapkan dalam dua hal. Dalam perkara al-mustaqbal yang akan terjadi, ya selama itu ghairu mutahaqqiqil wuqu', maka antum katakan insyaallah. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai bapakku, engkau akan dapati aku insyaallah termasuk orang-orang yang sabar. Engkau akan dapati, lakukan sekarang, engkau akan mendapati aku sebagai orang-orang yang sabar. Ya, kata Ismail kepada Ibrahim, ayahnya. Kemudian ikhwan, dalam perkara ghaibiyah yang kita tidak tahu, ya, seperti kata Syekh tadi, misalkan antum sholat maghrib, antum telah melakukan sholat maghrib, atau antum telah melakukan puasa, atau antum telah melakukan haji. Kemudian antum mengatakan setelah melakukan amalan itu, ya, insya Allah Allah akan menerima ibadah sholatku yang barusan aku lakukan tadi. Maka ini boleh, paham ya? Kita kan nggak tahu diterima atau tidak, ya. Maka kita katakan insya Allah, ya. Tapi kalau yang jelas-jelas mutahaqqiqul wuqu' yang pasti terjadinya, maka tidak perlu dikatakan insya Allah. Jadi untuk perkara yang akan datang yang tidak pasti terjadinya, maka kita katakan insya Allah. Kemudian untuk perkara gaib yang kita tidak tahu, seperti dalam masalah ibadah diterima atau tidak, ya, maka kita katakan insya Allah. Satu lagi kata Syekh, yang tidak boleh mengatakan insya Allah itu kalau dalam doa. Dalam doa antum nggak boleh, ya, bilang Allahumma ghfirli in syi'ta, ya, atau Allahumma ghfirli insya Allah, kata beliau. Ya Allah ampunilah aku insya Allah, ya, jika engkau menghendaki ya Allah. Ini nggak boleh, karena dalam doa itu antum harus yakin dikabulkan. Ya, kalau antum mengatakan in syi'ta, iya kalau Allah kabulkan. Kalau nggak dikabulkan, kepriwe atau kepriwe? Gimana coba? Padahal kita itu ingin dari doa kita itu dikabulkan. Maka jangan antum katakan ya Allah wahai zat yang maha pengampun, ampunilah aku jika engkau mau. Tapi harus antum yakin, ampunilah aku ya Allah, dan saya yakin engkau akan mengampuni dosa-dosaku karena engkau adalah maha pengampun. Jelas ya kawan? Ya, nggak boleh ketika doa antum bilang insyaallah. Naam syekhana. القاعدة 58 الأصل في عالم الملائكة فيما يثبت أو ينفى التوقيف على الأدلة. عالم الملائكة عالم غيبي، عالم غيبي، لا نتكلم فيهم إلا بالدليل. وجودهم توقيفي، ملائكة أن نتكلم به أو مبناهم على التوقيف. خلقهم الله من نور، وظائفهم كثيرة جدا، يحفظون بني آدم من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله، وكذلك يكتبون، وحملة عرش، وموكلون، بعضهم موكل بالمطر، وبعضهم بالإحياء والإماتة، وبعضهم عفوا بالإماتة، وبعضهم بوظائف كثيرة جدا، وعددهم كبير جدا. فمن ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم أطت السماء وحق لها أن تأط، يعني من الثقل الشديد الذي فوق السماء، ما فيها موضع 4 أصابع إلا ملك ساجد وملك راكع، لهم أجنحة
جبريل عليه السلام ورد في الحديث أنه له 600 جناح ما بين المشرق والمغرب. وأيضا في الحديث أن جهنم لها 70,000 زمام، 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك، عدد كبير جدا. وفي الحديث أيضا أن هناك ملائكة تطوف بيت المعمور كل يوم، تطوف ولا ترجع، تطوف ولا ترجع، عدد هائل خلقهم الله سبحانه وتعالى. أيضا من مزاياهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Nah. Tayyib. Kemudian ikhwan, kaidah berikutnya berkaitan dengan alam malaikat. Kata beliau, hafizahullah taala, alam malaikat ini adalah termasuk perkara yang tidak boleh dibicarakan sembarangan. Harus berdasarkan dalil, karena ini adalah perkara tauqifi. Tadi sudah saya katakan tauqifi itu adalah sesuatu yang harus berdasar dengan dalil. Harus ada dalilnya, itu namanya makna tauqifi. Ya, dalam pembahasan alam malaikat ini tidak boleh kita sembarangan dalam berbicara. Semuanya harus didasarkan kepada dalil. Di antaranya satu, malaikat itu diciptakan dari cahaya. Ini ada dalilnya, min nur. Kemudian malaikat itu juga punya tugas-tugas, dan tugas-tugasnya kata beliau banyak sekali. Seperti ada malaikat yang memikul arsy. Para pemikul arsy itu ada yang tugasnya memikul arsy. Ada juga malaikat yang menurunkan wahyu. Siapa? Jibril. Ada juga malaikat-malaikat yang tugasnya, ya, kata beliau, macam-macam, banyak. Intinya banyak tugas-tugas dari para malaikat itu, semuanya diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifatnya malaikat, mereka punya sayap. Seperti Jibril itu punya 600 sayap. Tapi antum jangan bayangin macam-macam. Ya, pokoknya punya 600 sayap. Disebutkan dalam hadis kalau 600 sayap ini dibentangkan akan menutup ufuk timur dan barat. Akan menutup. Ya. Kemudian juga ada malaikat yang megang talinya neraka jahanam. Neraka jahanam itu gede banget. Talinya itu ada 70.000. Setiap satu talinya dipegangi oleh berapa? 70.000 malaikat. Berarti banyak enggak yang megangin? Banyak. Dari sini kita dapat ambil faedah juga bahwasanya malaikat itu jumlahnya juga sangat banyak. Kemudian ada juga malaikat-malaikat yang khusus, ya, datang ke Baitul Ma'mur untuk beribadah kepada Allah. Ketika mereka itu masuk dan ketika selesai dari Baitul Ma'mur itu beribadah kepada Allah, keluar dari situ tidak pernah kembali lagi. Dan itu terjadi setiap hari. Masuk sekian, ya, banyaknya malaikat masuk, ketika keluar nggak kembali lagi. Ini menunjukkan bahwasanya mereka itu jumlahnya sangat banyak. Ya, kemudian di antara sifat para malaikat adalah, ya, dan ini yang tidak kita miliki, la ya'sunallaha ma amarahum wa hum yaf'alun. Para malaikat itu enggak pernah maksiat kepada Allah. Makhluk yang sangat-sangat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sekalipun enggak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan selalu tunduk dan patuh kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini keistimewaan para malaikat. Naam Syekhana. Naam. هل الملائكة تتمثل في صورة البشر؟ هل الملائكة تتمثل في صورة البشر؟ ماذا بيكون؟ تتمثل أو لا؟ أراك تتمثل الملائكة في صورة البشر؟ Siapa yang bisa jawab? نعم. الله أعلم. ها؟ ما أسمع. Yang keras, yang keras. Diangkat suaranya. Syekh tanya, apakah malaikat itu bisa menjelma manusia?
يقولون نعم يستطيع. أجابوا جماعة. أنا أسمع راكع. تفضل يا راكع. نعم. نعم. أعطني دليل. جاء جبريل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. جاء هكذا، جاء في صورة بشر. أبا كيف شيء؟ تسأله؟ أنا لا أسمع جيدا. أقول أعطني كيف جاء إليه. أعطه المايك، هو يجيب. أعطه يجيب، يعرف هو. Kasihkan mic-nya kepada teman antum, dia tahu jawabannya. Alihkan mic-nya ke teman. جاء على صورة دحية الكلبي. صورة من؟ دحية الكلبي. أحسنت. ما شاء الله. جاء على صورة دحية الكلبي، كان رجل جميل وجاء على صورته. وأيضا جاء على صورة من؟ حديث جبريل، حديث جبريل أشعث أغبر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم. شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. أحسنت. والرجل الذي جاء إلى الأعمى والأبرص والأقرع، حديث الثلاثة بني إسرائيل طويل، تعرفونه؟ لا أحفظ. تعرفون الحديث؟ ثلاثة بني إسرائيل، رجل أقرع ورجل أعمى ورجل أبرص، دعوا الله سبحانه وتعالى أن يرزقه الشعر ويرزقه جلد حسن ويرزقه البصر، ثم جاءهم ملك فقال أعطني من ما أعطاك الله، قال إنما ورثته كابرا عن كابر. تعرفون الحديث؟ حديث معروف. طيب، سؤال آخر. لا إله. هل تدخل الملائكة البيوت؟ هل الملائكة تدخل البيوت؟ ها؟ ما سمعتم؟ ما شاء الله. الملائكة تدخل البيوت. متى لا تدخل الملائكة البيوت؟ نعم، إذا كان هناك صورة أو كلب الملائكة لا تدخل البيوت هذه. نعم. نعم. Taib ikhwan, yang dibahas barusan itu adalah malaikat itu bisa menjelma jadi manusia apa tidak? Jawabannya bisa, dan itu pernah terjadi. Pertama, malaikat itu pernah berubah atau merubah dirinya menjadi manusia seperti wajahnya siapa? Dihya al-Kalbi. Salah seorang yang sangat rupawan, ganteng, itu malaikat menyerupai wajah dia. Yang kedua, tatkala ada seorang laki-laki yang datang kepada Nabi dalam hadis hadis Jibril yang telah antum hafal semuanya, ada seorang laki-laki yang datang, dia tampilannya seperti orang yang baru safar jauh, datang dari safar yang jauh, rambutnya acak-acakan, bajunya berdebu, kemudian dia itu adalah malaikat yang datang kepada Nabi, malaikat yang merubah bentuknya dengan manusia. Kemudian yang ketiga, ada juga kejadian di zaman Bani Israel dulu, malaikat yang merubah bentuknya jadi manusia untuk menguji keimanan orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ceritanya ada orang yang botak, mafi sya'ar, tidak ada rambut, ada yang kena penyakit lepra, ada yang tidak bisa melihat. Awalnya ini manusia, orang-orang ini diuji oleh Allah dengan ini. Kemudian disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang botak ditumbuhkan rambutnya, kemudian yang buta dikembalikan penglihatannya, yang lepra disembuhkan lepranya. Kemudian datang para malaikat untuk menguji mereka. Diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menguji mereka. Malaikat ini ada yang
ya sakit lepra, ada yang buta, ada yang botak, ya, kemudian datang kepada manusia untuk menguji keimanan mereka, apakah mereka itu sebagai hamba-hamba yang bersyukur kepada Allah ataukah tidak. Ya, dulu diuji lepra, sekarang dikasih kesehatan, ya. Bagaimana sekarang? Ya, dia malah mengingkari. Oh, aku dulu nggak pernah lepra, aku dulu nggak buta, aku dulu nggak botak, hingga akhirnya dikembalikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti sedia kala. Kenapa? Karena dia kufur nikmat. Ini bahayanya kalau kufur nikmat. Kemudian, apakah malaikat itu bisa masuk ke dalam rumah kita? Bisa. Ya, gimana caranya biar rumah kita bisa dimasuki oleh malaikat? Ya, diantaranya adalah antum baca Al-Quran di rumah itu. Ya, kemudian malaikat nggak mau masuk kalau di dalam rumah itu ada apanya? Hah? Ada gambarnya. Ya, ada gambarnya, malaikat tidak mau masuk. Naam, Syekhul. Baik. Ya, antum jangan sembunyi. Aywa, huwa akhwal. Aywa anta. Aywa. Nah, antum. Siapa namanya? Berdiri biar kelihatan jelas. Ya, jangan malu-malu. Ayo. نعم. أولا الكلام للعموم جميعا. أتمنى أن تحترموا جلوسي أمامكم، لأني أنا أشرح وجئت من بلاد بعيدة من أجلكم ونحبكم ونستفيد نحن وأنتم جميعا، فما ينبغي أن أجلس وأشرح والشيخ يترجم وغيركم يتحدث ويضحك. أنا من البداية حقيقة لاحظت هذا عدة مرات. فمن الأدب الإنصات وتقدير واحترام مثل ما أنا أمامكم الآن، أقدركم وأحترمكم. واضح؟ Ikhwan, ada pesan penting dari Syekh, dan ini antum sebenarnya telah belajar. Tidak sepatutnya antum bagi seorang penuntut ilmu untuk tidak beradab saat di majelis ilmu. Majelis ilmu, ya ikhwan, berapa kali antum pelajari, berapa kali disebutkan dalam kajian-kajian bahwasanya majelis ilmu itu adalah majelis sangat mulia. Di dalamnya juga ada para malaikat, ya, yang menghadirinya. Kemudian maka kata Syekh, ana ini, ya, datang dari tempat yang jauh, tujuannya untuk memberikan faedah kepada antum, dan antum juga saling mengambil faedah lah, saling beristifadah, ya. Maka kata Syekh, kita ini sedang bermajelis ilmu, maka mohon agar betul-betul memperhatikan, ya. Bagi sebagian antum barangkali ada yang tidak paham, misalkan ini tambahan dari anak, atau tidak paham, maka setidaknya antum belajar mendengar kosakata dari Syekh, belajar mendengar ucapan orang Arab. Bagi yang paham, ya, hendaknya mengambil perhatian penuh, ya. Yang kurang paham pun maka hendaknya dia mengambil kosakata Syekh, ya. Perhatikan dengan baik, perhatikan dengan penuh, karena memuliakan majelis ilmu ini adalah perkara yang sangat disyariatkan. Kata Syekh, ana perhatikan sebagian dari antum ada yang ngobrol, ya, ada yang bercanda, dan ini tidak saya dapati cuma satu kali, kata Syekh, berkali-kali. Maka sekali lagi, ikhwan, ya, ini adalah sebuah kesalahan, maka diperbaiki. Muliakan majelis ilmu, apalagi, ya, yang datang kepada kita ini adalah seorang yang berilmu, maka ilmu dimuliakan. Seorang alim itu juga hendaknya kita memuliakan mereka, karena keberkahan itu, ya ikhwan, keberkahan ilmu itu ada pada adab kita. Maka mohon sekali lagi dijaga adab antum, ya, berusahalah untuk bersabar dalam menuntut ilmu, ya, muliakan majelis ilmu ini agar keberkahan ada pada atau meliputi kita semuanya. Barakallahu fikum. Naam, Syekhun. Naam. القاعدة 59 الإيمان بالرسل فرض لازم وركن لا يصح إلا الإيمان به. تعرفون حديث جبريل رضي الله عنه لما سأل جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان، قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. وكذلك قوله سبحانه وتعالى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقوله سبحانه وتعالى ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله فقد ضل واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. فالإيمان بالرسل من أركان الإيمان، فمن كفر برسول واحد أو برسل فقد كفر. الواجب علينا الإيمان بهم جميعا، والإيمان بأن الله سبحانه وتعالى بعثهم إلى الأمم، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، وبعث الله في كل أمة رسول، ونؤمن بكتبهم التي من أجلها أرسلوا، ونؤمن بأن القرآن آخر الكتب، وأن النبي صلى الله عليه وسلم آخر الأنبياء، ونؤمن بمن سمى الله سبحانه وتعالى منهم في كتابه، ونصدق كل أخبارهم، ونعمل بشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. Baik. Berikutnya ya ikhwan. Baik. Sebelum ana terjemahkan kepada muadzin, mohon azan terlebih dahulu, baru setelah itu kita lanjutkan sebentar karena sudah masuk waktu Isya. La ilaha illallah. Baik ikhwan, kita lanjutkan sebentar saja. Ya, semoga bisa bersabar. Semakin sabar pahalanya semakin besar insyaallah. Ikhwan, al-qaidah at-tasi'ah wal khamsun, kaidah ke-59, yaitu tentang al-imanu bir rusul. Wajib bagi kita beriman atau mengimani rasul-rasul yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini termasuk salah satu dari rukun iman. Ya. Tidak boleh kita mengingkari utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Ya, rasul-rasul yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, kita imani mereka. Kita imani, kita tetapkan bahwasanya mereka itu adalah utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, beliau itu juga seorang nabi, juga seorang rasul, utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka termasuk beriman kepada kerasulan beliau sallallahu alaihi wasallam adalah satu, kita membenarkan apa yang beliau kabarkan. Semua yang dikabarkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam harus kita benarkan. Tidak boleh dipilah-pilih. Semua kabar yang datang dari Nabi wajib bagi kita untuk membenarkannya. Kemudian yang kedua, hendaknya kita menjauhi apa yang dilarang oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diperingatkan oleh Nabi, apa yang dilarang oleh Nabi, hendaknya kita jauhi, jangan sampai kita lakukan. Itu semuanya demi kebaikan kita juga ya di akhirat kelak. Kemudian yang ketiga, dan Allah Subhanahu wa taala itu tidak diibadahi kecuali dengan apa yang datang dari Nabi. Maknanya ibadah yang antum lakukan harus betul-betul berdasarkan dari petunjuk Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh mengada-ngadakan
setiap ucapan yang di dalamnya mengandung hinaan, cercaan atau cacian kepada Nabi kita yang mulia SAW, maka ucapan itu adalah ucapan yang batil dan tidak boleh dilakukan. Ya. Maka termasuk juga di dalamnya, ya, mengatakan bahwasannya, ya, mencela sahabat, ya, mencela sahabat, ya, mencela sahabat ini juga termasuk bentuk kekufuran karena ini atau tidak beradab kepada Nabi yang mulia SAW. Nabi mengatakan kepada kita agar tidak mencela sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada seseorang datang mencela sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam, misalnya Muawiyah dicela atau sahabat Ali yang dicela, ya, ketika terjadi fitnah di antara mereka berdua, kemudian berpihak kepada sahabat Ali dan sahabat Muawiyah dicela, tidak boleh. Ya, karena ini juga termasuk, ya, tidak beradab kepada Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, tidak memuliakan Nabi, tidak menghormati Nabi. Demikian pula termasuk, ya, tidak beradab kepada Nabi, ya, atau mengurangi hak atau kedudukan Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, itu adalah mendustakan mukjizat yang diberikan kepada Nabi tersebut. Ya, seperti Al-Quran diturunkan kepada Nabi sebagai mukjizat kepada beliau SAW, didustakan. Ya, dikatakan bahwa Al-Quran itu bukan mukjizat Nabi yang mulia SAW, maka ini adalah perbuatan kufur. Demikian pula termasuk perbuatan ucapan yang tidak diperbolehkan adalah sebagaimana ucapan orang-orang sufi, ya, yang mengatakan bahwasannya orang-orang, ya, yang yang ahli ibadah itu lebih utama daripada para nabi. Ya, hada la yajuz. Nah. أحسن الله. القاعدة 61: من كفر بواحد ممن ثبتت نبوته قطعا فقد كفر بالأنبياء جميعا. وسبق نبهنا عن هذا. أي إنسان يكفر بنبي واحد فكأنه كفر بالأنبياء جميعا، لأن الله تعالى يقول: لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله. القاعدة 62: الرسل كلهم بعثوا لتقرير توحيد الألوهية، وسبق وذكرنا هذا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وجميع الأنبياء أمروا قومهم بعبادة الله وحده وعدم الإشراك به، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. نعم. Baik, kaidah berikutnya, kaidah yang ke-61, bahwasanya tidak boleh bagi kita untuk membeda-bedakan antara satu rasul dengan yang lainnya. Wajib bagi kita untuk mengimani mereka semuanya. Tidak boleh membeda-bedakan satu dengan yang lainnya. Selagi mereka itu adalah utusan Allah, maka kita tetapkan mereka adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh kita berpihak kepada salah satu rasul kemudian tidak menetapkan rasul yang lainnya. Kita tetapkan rasul yang satu kemudian kita nafikan rasul yang lainnya, ini tidak diperbolehkan. Karena Allah mengatakan la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Kami tidak membeda-bedakan, kata Allah, ya, di antara rasul-rasul kami. Semuanya itu, ya, sama-sama adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kaidah berikutnya, kaidah yang ke-62, bahwasanya para rasul itu mereka semuanya itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menetapkan tauhid uluhiyah. Jadi inti dakwah para rasul itu satu, yaitu agar umatnya itu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dakwah mereka tidak berbeda-beda, ya. Inti dakwahnya adalah satu dan tujuan utama mereka diutus adalah memang betul-betul agar Allah Subhanahu wa taala itu diibadahi secara benar, tidak disekutukan dengan sesuatu apapun. Ya, menegakkan tauhid uluhiyah, tidak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala saja. Naam, Syekhana. القاعدة 63: الإيمان بالكتب المنزلة من عند الله تعالى فرض لازم وركن لا يصح الإيمان إلا به. الإيمان بالكتب سبق وذكرنا الآيات: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون إلى آخر الآية، وكذلك حديث جبريل. فالإيمان بالكتب فرض لازم لا يخرج عنه أحد، فنؤمن الإيمان الجازم بالكتب التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله،
ونؤمن بما سمى الله منها، ونؤمن ونصدق بما فيها من أخبار إلا التي حرفت كالتوراة والإنجيل وغيرها. ونؤمن بأن آخر الكتب هو القرآن، ونعمل بما فيه من أحكام، وأن القرآن هو أفضلها، وأنه هو المحفوظ إلى قيام الساعة، وأن نحكم بهذا القرآن. وهنا مسألة: هل شرع من قبلنا شرع لنا؟ الجواب نعم، شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يكن منسوخا أو يرد ناسخا عليه، فمثل الصلاة، الصيام كان في السابق يختلف عن صيامنا الآن، وصلاتنا كذلك. وأما التوحيد فجميع الأنبياء والرسل على توحيد واحد. وأخبار بني إسرائيل على 3 أقسام: إما أن تكون صدقا فنقبله، وإما أن تكون كذبا فنرده، وإما أن لا نعلم صدقها من كذبها. فكما قال صلى الله عليه وسلم: حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. نعم. Kemudian berikutnya ikhwan, kaidah berikutnya adalah wajib bagi kita untuk beriman terhadap kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya satu kitab saja, tapi seluruh kitab-kitab yang telah Allah turunkan kepada para rasulnya wajib untuk kita imani. Ya, tidak boleh dipilah-pilah, semuanya kita imani. Maka berkaitan dengan iman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala ini ikhwan, pertama kita imani bahwasanya itu adalah benar-benar kitab yang diturunkan oleh Allah kepada rasulnya. Jadi kita tetapkan itu memang kitab Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan cuma Al-Qur'an saja, ada kitab-kitab yang lainnya. Kemudian yang kedua, kita membenarkan apa yang dikabarkan oleh kitab-kitab yang diturunkan tersebut selama belum dirubah. Paham maksudnya? Selama belum dirubah, yang masih asli, maka kabar yang ada dalam kitab-kitab itu ya kita benarkan dan tidak boleh ada yang didustakan. Kecuali kalau sudah dirubah isinya, ya maka perubahan-perubahan itu tidak boleh kita tetapkan. Kemudian terkhusus untuk kitab ya Al-Qur'anul Karim, maka ini adalah kitab yang paling utama, yang paling agung, yang paling mulia di antara kitab-kitab yang ada, dan kita imani bahwasanya Al-Qur'anul Karim itu adalah kitab terakhir yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada rasulnya. Tidak ada kitab lagi setelah Al-Qur'anul Karim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada yang mengaku bahwasanya ada kitab lain selain ya dari Al-Qur'an, maka dia telah kufur. Kemudian kata Syekh, bagaimana dengan syar'u man qablana? Ya, apakah syar'un lana? Syariat yang ditetapkan untuk orang-orang sebelum kita, umat sebelum Nabi Muhammad SAW, sebelum umat Nabi Muhammad SAW, itu apakah juga syariat bagi kita? Syariat bagi kita, kata Syekh, iya. Syariat yang disyariatkan kepada orang-orang terdahulu itu juga syariat kepada kita. Ya, contohnya masalah tauhid. Ya, masalah tauhid, ya, syariat untuk mereka, syariat juga untuk kita. Malam yakun mansukhon, selama syariat yang datang sebelum kita itu belum dihapuskan hukumnya. Ya, belum dihapuskan hukumnya. Ya, dan biasanya kalau dihapuskan itu disebutkan dalam Al-Qur'an atau disebutkan dalam Sunnah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam bahwasanya syariat ini telah dihapuskan ya dan diganti dengan syariat yang baru. Di antara syariat yang lain yang ditetapkan pada zaman dahulu dan juga masih berlaku zaman sekarang adalah sholat. Demikian pula puasa. Ya, umat-umat zaman dahulu puasa, kita juga puasa. Kita sholat, mereka juga sholat. Cuman kata Syekh, memang tata caranya kalau sholat berbeda. Tapi yang jelas sama itu adalah perkara tauhid. Ya, dan inilah tujuan para rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, diturunkan kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala untuk menjelaskan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkaitan dengan
berita-berita yang datang dari Bani Israel, ya, akhbar Bani Israel, kabar-kabar yang berkaitan dari Bani Israel, maka ada 3 keadaan, kata Syekh. Keadaan yang pertama, ya, kita membenarkan kabar tersebut kalau memang dibenarkan oleh syariat kita. Ya, kalau syariat kita mengakui kabar itu, maka kabar itu kita benarkan, kita akui juga. Kemudian kalau syariat kita, syariat Islam ini mendustakan terhadap kabar, ya, dari Bani Israel tersebut, maka kita juga mendustakannya. Ya, kita juga mendustakannya. Kemudian bagaimana kalau yang ketiga, bagaimana kalau kabar dari Bani Israel itu sesuatu yang didiamkan oleh syariat, tidak dikatakan benar, juga tidak dikatakan bohong, didiamkan. Maka kata Syekh, maka seperti ini tidak mengapa untuk diceritakan, ya, tapi ingat sumbernya ini adalah kisah Israiliyat. Ini adalah kisah Israiliyat, itu yang harus diberitahukan. Paham ya, ikhwan? Naam, Syekh. القاعدة الرابعة والستون: القرآن كلام الله تعالى منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يعود. عقيدة أهل السنة والجماعة في كتاب الله سبحانه وتعالى القرآن أنه كلام الله، وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، وأنه منزل غير مخلوق، والدل على ذلك كثيرة. إنا نحن نزلنا الذكر وهذا كتاب مبارك وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه إلى غير ذلك من الأدلة. وأنه بدأ من الله سبحانه وتعالى وإليه يعود، من الله الحروف والمعاني، وأنزلها على جبريل، وجبريل بلغ النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا ما نعتقده بقلوبنا وننطقه بألسنتنا، أن هذا كتاب الله منزل غير مخلوق. القاعدة 65: من قال بأن القرآن مخلوق فقد كفر. نص أهل العلم على ذلك، أن من قال بأن القرآن مخلوق فقد كفر. لماذا؟ لأنه يكذب القرآن. وذكرنا أن الله سبحانه وتعالى أثبت أنه أنزله: إنا نحن نزلنا الذكر إنا أنزلناه في ليلة القدر وهذا كتاب مبارك وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. فهذا كذب القرآن. القاعدة 66: من قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، ومن قال لفظي بالقرآن غير مخلوق فهو مبتدع. سبب هذه المقالة: المعتزلة كانوا يقولون القرآن مخلوق، وكان يتبنى هذه الفتنة رجل يسمى أحمد بن أبي دؤاد. أحمد بن أبي دؤاد، وكان في عهد المأمون في دولة المأمون، واجتمعوا مع المأمون وقالوا بأن القرآن منزل، حتى تبنى المأمون فكرتهم. فالإمام أحمد رد هذا الكلام وقال إن القرآن منزل غير مخلوق، فعوقب وسجن وأبى أن يرجع عن كلامه. ثم جاء بعده بعد المأمون لما مات جاء المعتصم وتبنى نفس فكرة المأمون، والإمام أحمد ما زال يعذب وما زال يقول بأن القرآن منزل غير مخلوق. ثم بعد المعتصم جاء الواثق بالله، وما زالت المحنة على الإمام أحمد حتى جاء المتوكل على الله، وكانت عقيدته عقيدة أهل السنة والجماعة. بعد ذلك خافوا المعتزلة، فماذا قالوا؟ قالوا نحن لا نقول القرآن مخلوق، لكن نقول نقول لفظي بالقرآن مخلوق،
نقول كذا لفظي بالقرآن مخلوق. فأهل السنة أنكروا ذلك، فقال الإمام أحمد قال من قال لفظي بالقرآن، طبعا أنكر أهل السنة قالوا لا، ما نقول لفظي بالقرآن مخلوق. لماذا؟ قالوا نقول لفظي بالقرآن غير مخلوق، يعني هكذا يردون على المعتزلة. لما يقول لفظي بالقرآن مخلوق ماذا يقصد؟ المعتزلة يقصدون لما تقرأ قول الله سبحانه وتعالى قل هو الله أحد، فلفظك الآن قل هو الله أحد مقصودهم القرآن، عفوا لفظي بالقرآن مخلوق الجهمية، قل هو الله أحد أي لفظي بالقرآن مخلوق. فأهل السنة ردوا فقالوا لا، لفظي بالقرآن غير مخلوق، لأنهم يعلمون أنهم يقصدون القرآن. الإمام أحمد قال من قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، وأما من قال لفظي بالقرآن غير مخلوق يرد على أهل السنة مبتدع. لماذا؟ لأن الإمام أحمد ينكر على من كان في عصره لا تقولوا هكذا، لأن يعرف ما هو مراد المعتزلة. مراد المعتزلة أن لفظي بالقرآن ليس صوتي أنا المتكلم، وإنما الملفوظ به وهو القرآن مخلوق، هذا مقصد المعتزلة. لكن الإمام أحمد فهم هذا وقال لا تقولون لفظي بالقرآن غير مخلوق، لأن الذي يقول لفظي بالقرآن غير مخلوق مبتدع. لأن في الحقيقة لو كنت أنا أقصد أن لفظي بالقرآن أي صوتي أنا، صوتي وحركاتي مع لساني وكذا، هو مخلوق خلق الله سبحانه وتعالى لي أنا. وإن كان المقصد القرآن فخطأ، هو منزل القرآن، فالقرآن منزل. واضح؟ صعبة قليلا ها، لكن إن أردت أو اتركوها. واضح يا شيخ؟ إيه. طيب. Kemudian ikhwan, kaidah berikutnya. Kaidah berikutnya berkaitan dengan Al-Qur'anul Karim. Maka wajib bagi kita untuk mengimani bahwasanya Al-Qur'an itu adalah kalamullah, bukan makhluk. Ini yang pertama. Wajib bagi kita untuk mengimani bahwasanya Al-Qur'an itu adalah kalamullah, firman-Nya Allah, ucapannya Allah, bukan makhluk. Ya, maka barang siapa yang mengatakan Al-Qur'an itu makhluk, maka dia adalah keliru. Kemudian min munazzalun, Al-Qur'an itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi Allah turunkan Al-Qur'an itu, ya. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril, kemudian diturunkan kepada Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Qur'an itu betul-betul diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Qur'an itu bukan makhluk. Dari Allah bermula Al-Qur'an itu, dan nanti juga akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an tersebut. Karena memang disebutkan ikhwan pada akhir zaman nanti, ya, Al-Qur'an itu ya hanya tinggal lembaran-lembaran saja, semua lafaz-lafaznya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kosong, lembaran-lembaran itu kosong. Ya, semua lafaz-lafaznya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu terjadi tatkala semua manusia sudah pada rusak dan Al-Qur'an ditinggalkan, ya, tidak dibaca, kemudian tidak direnungi, tidak tadabburi, ya, semua manusia pada rusak, tinggal ya syirarul khalqi indallah, tinggal manusia-manusia yang buruk di sisi Allah Subhanahu wa taala yang pada saat itu akan tegak hari kiamat. Maka Al-Qur'an diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, para ikhwan sekalian yang semoga senantiasa diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pembahasan berikutnya adalah man qala bi anna al-Qur'an makhluk faqad kafar. Barang siapa yang mengucapkan ya Al-Qur'an itu adalah makhluk, maka sungguh dia telah kafir. Ya, kafir ya terhadap ya Al-Qur'an, ya kafir juga terhadap apa yang datang dari Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Ya, karena Al-Qur'an itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah katakan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu
lahafidun. Allah jelas-jelas mengatakan diturunkan ya dari Allah Subhanahu wa taala, dan itu bukanlah makhluk. Ya, tidak seperti sebagian kalangan ya, seperti Mu'tazilah ya, yang mengatakan bahwasanya Al-Qur'an itu adalah makhluk ya, berawal dari seseorang yang bernama Ahmad bin Abi Duat ya. Ahmad bin Abi Duat ini adalah seorang ya Mu'taziliyun yang memiliki pemikiran bahwasanya Al-Qur'an itu adalah makhluk. Ya. Dan pada zaman itu adalah zamannya Khalifah Al-Ma'mun, dan Khalifah Al-Ma'mun ini sangat terpengaruhi oleh pemikiran dia. Sehingga pada saat itu ya ikhwan ya, menjadi madhabnya atau menjadi pendapatnya semua kalangan ya, karena penguasanya berkeyakinan Al-Quran adalah makhluk, maka semua rakyatnya harus berkeyakinan seperti ini. Dan ini adalah fitnah yang terjadi pada saat itu ya. Ada satu orang alim yang teguh dengan pendirian beliau, dan beliau itu adalah Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Beliau betul-betul memegang kuat prinsip beliau bahwasanya Al-Quran itu kalamullah, bukan makhluk, hingga beliau rela disiksa, dipenjara, dicambuk, tapi beliau tetap pada ucapan beliau bahwasanya Al-Quran itu betul-betul bukan makhluk, tapi adalah kalamullah azza wa jalla. Dan itu siksaan ya, dipenjara ya, disakiti oleh pemimpin itu ya, karena dipaksa untuk mengakui bahwasanya Al-Quran adalah makhluk. Beliau nggak mau ya. Bahkan di saat itu ya disebutkan ya, murid-muridnya Imam Ahmad itu ya, mereka bersedia untuk menulis ya, Imam, seandainya Anda mengatakan Al-Quran itu adalah makhluk, maka kami akan siap mencatat dan akan menyebarkan. Beliau mengatakan tidak, Al-Quran itu bukan makhluk, tapi kalamullah azza wa jalla. Beliau kokoh dalam akidah ini. Maka ikhwan, ini adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Quran adalah kalamullah azza wa jalla ya. Sekalipun lihat Al-Imam Ahmad dicambuk, dipenjara, beliau tetap bersabar untuk menyuarakan kebenaran, karena kebenaran itu tetap harus disuarakan meskipun pemimpin itu tidak berpihak kepada kita. Al-haq tetap hak. Jadi beliau bersabar. Sudah ada contohnya dari kalangan para ulama kita. Bahkan ya ikhwan, itu berlanjut pada zamannya ya, setelah Ma'mun ya, setelah zamannya Ma'mun ya, zamannya Mu'tasim, masih berpemikiran demikian, pemikiran Mu'tazilah. Kemudian zamannya Al-Wathiq Billah, lihat berapa generasi itu, zamannya Al-Ma'mun, kemudian Al-Mu'tasim, kemudian Al-Wathiq Billah. Mereka semuanya berpemikiran sama, Al-Quran adalah makhluk. Dan selama itu pula Al-Imam Ahmad disiksa dan dipenjara, zalimnya penguasa ya. Tapi beliau tetap pada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabarnya beliau dalam membela kebenaran meskipun fisik beliau disakiti ya, apalagi hati beliau jelas sakit ya, fisik disakiti, dipenjara, tapi beliau tetap bersabar dan kokoh dalam akidah beliau bahwasanya ini adalah akidah yang benar, Al-Quran itu adalah kalamullah azza wa jalla. Kemudian datang berikutnya adalah zamannya Al-Mutawakkil ya. Al-Mutawakkil, zamannya Al-Mutawakkil ini baru dia ini berpihak kepada madhabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau mengatakan bahwasanya Al-Quran itu adalah kalamullah, bukan makhluk ya. Maka alhamdulillah ya, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah kembali ya, mencuat ke permukaan, dan inilah akidah yang benar yang seharusnya diyakini oleh seorang muslim, bahwasanya Al-Quran itu adalah kalamullah, bukan makhluk. Terkadang ya, mereka orang-orang ya, kata beliau Mu'tazilah atau orang-orang Jahmiyah, mereka mengatakan bahwasanya karena pimpinannya ini ya, pimpinan negara Al-Mutawakkil ya, Al-Mutawakkil 'ala Allah ini, dia berpihak pada Ahlus Sunnah, maka mereka ketakutan ya, karena pimpinannya suaranya sudah berubah. Al-Quran itu adalah kalamullah azza wa jalla, bukan makhluk. Maka orang-orang yang menyimpang ini ketakutan. Lihat ikhwan, bedanya antara ahli sunnah dengan ahli bid'ah. Ahli sunnah tetap sabit alal haq, sekalipun nyawa taruhannya tidak mau berpaling dari kebenaran. Tapi lihat ahli bid'ah, mereka takut ya, karena mereka ya menyimpang ya, jadi mereka takut dengan sendirinya, takut disiksa, takut dipenjara, takut mati, hingga akhirnya mereka merubah ya, yang asalnya Al-Quran itu makhluk ya, dipoles. Mereka mengatakan lafzi bil Qur'ani makhluk, lafadzku yang keluar dari lisan, dari lantunan Al-Quran itu adalah makhluk. Kata Syekh, lafadz ini juga tidak benar
Tidak boleh kita mengatakan misalnya lafaz kita ya yang terucap dari lisan kita dari ayat-ayat suci Al-Qur'an itu adalah makhluk. Tidak. Ya, apa yang kita baca, ya apa yang kita baca dari Al-Qur'an, maka itu adalah kalamullahi azza wa jalla. Tidak boleh dikatakan makhluk. Makanya Imam Ahmad mengatakan barang siapa yang mengatakan ya man qala bi annal qur'ana makhlukun ya maka dia adalah mubtadi'. Wa man qala bi anna lafzi bil qur'ani makhlukun fahuwa jahmi, maka dia adalah seorang Jahmiyah, dan dua-duanya ini adalah firqah atau golongan yang menyimpang dari akidah yang benar. Wallahu taala a'lam bis-shawab. Naam Syekh. القاعدة 67 القرآن يتفاضل باعتبار الدلالة والمعنى لا باعتبار المتكلم به. القرآن كله من أوله إلى آخره هو كلام الله. القرآن كله كلام الله، لكنه يتفاضل باعتبار الدلالة والمعنى. فمثلا آية الكرسي أعظم آية في القرآن. سورة الفاتحة أفضل سورة في القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا سورة البقرة فإن في أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة، إلى غير ذلك من الآيات ومن السور في القرآن الكريم، فهي تتفاضل باعتبار الدلالة وباعتبار المعنى. Naam. Baik, kaidah berikutnya ya ikhwan, bahwasanya Al-Qur'an itu bertingkat-tingkat ya. Bertingkat-tingkat ya keutamaannya antara satu ayat dengan ayat yang lainnya, antara satu surat dengan surat yang lainnya. Maka ini bertingkat-tingkat ya, seperti ya, ayat yang paling utama di dalam Al-Qur'anul Karim adalah ayatul kursi. Ya, ayat kursi ini yang paling utama. Kemudian surat yang paling utama dalam Al-Qur'an misalnya adalah surat Al-Fatihah. Ya, ini tidak dipungkiri. Jadi ayat itu beda antara satu dengan yang lainnya, bertingkat-tingkat, demikian pula surat. Adapun ya secara bi'tibari al-mutakallim bihi ya, ditinjau dari yang mengatakan ya bahwasanya Al-Qur'an ini adalah satu. Ya, Al-Qur'an ini adalah satu, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, tidak terbedakan antara satu dengan yang lainnya. Ketika antum baca, antum pun juga akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. نعم. القاعدة 68 كل ما أخبرت به الأدلة مما سيكون في اليوم الآخر فإنه حق وصدق نعلم معناه ونكل كيفيته إلى الله سبحانه وتعالى. فالواجب كما تقرر عند أهل السنة والجماعة في أركان الإيمان واليوم الآخر الإيمان بهذه الأمور، خصوصا نؤمن بكل ما أخبر الله سبحانه وتعالى به فيما يعني سيكون بعد الموت من بعث ومن نشور ومن جزاء ومن حساب ومن سؤال في القبر وعذاب في القبر ونعيم في القبر. فهذا لا بد أن نؤمن به لأنه كله من اليوم الآخر، من اليوم الآخر. كذلك الشفاعة وما يكون فيها في اليوم الآخر. أما القاعدة 69 كل ذي نفس من الخلق فإنه سيموت، لأن الله سبحانه وتعالى قال إنك ميت وإنهم ميتون، وقال سبحانه وتعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، وقال سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت. نعم. Kaidah berikutnya ya ikhwan adalah bahwasanya setiap apa yang dikabarkan oleh dalil-dalil yang ada terhadap perkara-perkara nanti yang akan terjadi pada hari akhir, maka ini adalah perkara yang benar, perkara yang hak, perkara yang benar, dan perkara yang jujur. Ya, tidak boleh didustakan. Jadi setiap yang dikabarkan dari dalil-dalil tentang perkara-perkara yang akan terjadi pada hari akhir nanti itu adalah perkara yang benar adanya, tidak boleh didustakan. Kita paham maknanya. Ya, ketika ada azab kubur, jadi azab kubur itu ada. Ya, maka ini kita tetapkan ada, cuman kita tidak mengerti kaifiyahnya, sehingga
kita serahkan bagaimana kaifiyah adab kubur itu, ya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula dengan yang lainnya, ya mahsyar dan yang lainnya, itu semuanya adalah perkara yang hak dan benar-benar akan terjadi, ya. Cuman kita tidak tahu, ya, bagaimana kaifiyah tentang perkara-perkara tersebut, bagaimana terjadinya. Yang penting itu adalah perkara hak, wajib bagi kita untuk membenarkannya dari perkara-perkara yang akan terjadi pada hari akhir nanti. Nah, kemudian kata Syekh berikutnya, bahwasannya setiap jiwa yang bernyawa itu pasti akan mati. Ya, kaidah berikutnya, setiap jiwa yang bernyawa itu pasti akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa yang bernyawa itu pasti akan mati. Kita semuanya akan mati, dan hendaknya kita memberikan atau mempersiapkan bekal terbaik kita sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam Syekhana. نكتفي. نعم. نكتفي بهذا، نكمل إن شاء الله بعد الصلاة. هل تريدون أسئلة بعد الصلاة؟ جوائز أم غدا؟ Besok atau lanjut malam ini setelah makan, jawab soal-soal. Besok. Ittafaqah at-tullab ala anna al-ajuba al-as'ilah wa dan insyaallah biidznillah. Yalla, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Al-Furqan TV, saluran pendidikan, dakwah, dan inspirasi Islami.